Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu wasallam alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan amma ba'd. Babu nuzulis sakinah wal malaikah inda qiraatil Qur'an. Turunnya sakinah, ketentraman dan malaikat ketika membaca Al-Qur'an. Imam Bukhari di sini menuliskan satu hadis yang tidak terlalu populer. Ini pernah saya tulis ya di Buletin At-Taubah. Cuma kalau itu edisi tulisan, yang ini edisi lisan. Sementara hadis yang populernya dibahas di bab yang lain. Yaitu tentang keutamaan orang yang tadarus Al-Qur'an. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu illa nazalat alaihimus sakinah wa hafathumul malaikah wa ghasyiyatuhumur rahmah wa dzakarahumullahu fi man indah. Itu yang populer. Kulantaran pondok ai mah panjang, nu panjang mah biasa tara populer. Taraweh oge nu pondok mah populer, raresep nu panjang teu populer. Terari daun. Tidaklah satu kaum berkumpul di satu rumah Allah di masjid, membaca kitab Allah dan mentadarusnya. Tadarus itu setoran hafalan plus kajian. Lain kajian unggul tanpa setoran hafalan, tapi minimalnya membacanya bareng di masjid. Illa kecuali nazalat akan turun alaihimus sakinah kepada mereka sakinah, ketentraman. Ketentraman itu merasa nikmat, merasa tenang dengan membaca Al-Qur'an. Najan teu ngarti Pak bae teu ngarti ge. Nya alus-alus mengerti gitu. Kalau bapak tidak baca Quran teh asa cawerang we gitu. Asa kumaha gitu. Kemarin saya hari Sabtu jadwal di Piade. Nya biasa ngabuburit di masjid setengah jam sebelum sholat. Dua staf PP, ketua bidang teh Menko lamun di Jokowi mah. Dua ketua bidang araraya di masjid keur ngararaji. Padahal najaro hate cek abdi gitu. Geus palalinter geus saroleh teu kudu ngaji. Ustad unggul ngararaji ditarikeun. Kenapa? Karena ini kebutuhan sakinah, ya ketenangan, ketentraman. Wa hafathumul malaikah, dikelilingi oleh malaikat, dipenuhi oleh malaikat. Jadi lamun di Al-Azhar ini termasuk kan, ini bagian dari bahas Quran juga hadis teh. Ieu teh najan lowong di dieu pinuh itu malaikat. Malaikat mah ngahajan neangan. Di hadisnya disebutkan inna
lil malaikah sayyarah. Sayyarah itu suka diterjemahkan mobil kulantaran sok siroh. Siroh itu kan perjalanan. Malaikat itu ada yang tugasnya jalan-jalan, jalan-jalan cari majelis ilmu, cari majelis tadarus. Kalau ketemu ada majelis ilmu, majelis tadarus, kumpul ngari malaikat. Kalau malaikat sudah menjadi saksi kita, geus moal mata rugi, pasti selamat. Saksi nage malaikat. Nanti di hari akhir kita datang di saksian go malaikat minha qaimu wa syahid. Kita ada yang qaidu wa syahid, ada yang menuntun, ada saksi. Cuma nanti saksi itu ada yang memberatkan. Hadza ma ladayya atid alqiya fi jahannam kulla kafarin anid. Ada juga saksi yang meringankan. Dan meringankan imam membahagiakan. Lain membebaskan dari hukuman, mana di pengadilan membebaskan dari hukuman, ieu mah menaikkan derajat. Ngalamatkeun. Ibarat nama bapak dek ngalamar gawe, wah siapkeun portofolio. Ari pek teh aya nu nguatan, eta wah budakna kieu, wah udah langsung diterima. Malaikat nanti jadi saksi kita. Wa ghasyiyatuhumur rahmah, ditutupi oleh rahmat. Disebut rahmat teh baca we surat Ar-Rahman. Sepertiganya di dunia, 2/3 di akhirat. Surat Ar-Rahman. Wa dzakarahumullahu fi man indah, dan Allah membanggakan mereka di tengah-tengah malaikat yang ada di sisi Allah. Malaikat di sisi Allah itu kan al-muqarrabun. Ku Allah banget tuh tingali di Al-Azhar. Kararieu bapak-bapana ahli ngaji, ahli tadarus. Dari itu maka para ulama sepakat baca Quran itu bukan hanya sendiri di rumah, tapi juga disunahkan bebarengan di masjid. Ya bapak-bapak, beperieun bulan biasa teh itu hadis teh umum. Maka minimalna bulan Ramadan. Bulan Ramadan mah Nabi wae oge tadarus jeung Jibril. Nabi tadarus jeung Jibril teh ceramah ka Jibril, biraku Nabi ceramah ka Jibril. Setoran hafalan, setoran bacaan. Jadi ngaji bareng ngariung. Harus ada lah kebutuhan rohani, kebutuhan jiwa. Tong teu ngaji teuing gitu. Dan sakinah di sana itu nanti nyetel jeung Quran. Maka setiap kali dibacakan Al-Quran sakinah gitu. Maka dari itu orang-orang yang ahli tadarus itu kalau dibacakan ayat Al-Quran itu semakin nikmat, semakin segar. Najan tuur noroktok. Keun bae tuur noroktok mah Nabi juga sholatnya sambil duduk. Di usia 60 kali itu mah Pak Haji anak calik we Pak Haji. Untung abdina teh jadi di jadwal itu. Bila aya imam nu panjang teu kuat tong diprotes imamna lebar. Iraha deui urang dipangajikeun. Ai lain pas tarawih Ramadan atau salat subuh meureun di dieu nya nu pararanjang nu bener ngajina. Iraha deui hese teh. Batur mapan nepikeun kamer 41 juta. Kamari nu ku abdi ditaros itu ngaja teh memang daftar umroh jang Ramadan. Mohon cenah kulangan karya imtak. Informasi paket, ieu paket umroh
aya paket umroh Ramadan ngaja milih hayang ngasaan taraweh di Masjidil Haram. Mimitina 8:30 beres 10:30. Mayar 41 juta. Bapak dek mayar sabaraha sok tah. Yang taraweh lila. Aya Abah Komara orang Pangalengan, anak asuna yang 10. Ustadz hari terakhir tambahan deui lah cenah 10 poe tapi 5 juta cenah. Aya Abah citepan Abah ge apa? Sapoena teh 2 juta, jadi mendek 10 poenya 20 juta tuh cenah. Teu bisa 5 juta, teu bisa dikuarting memang hotelnya nu abdi cenah. Karena imtakna ge nu abdi. 40 juta. Tak lamun anu kamari mah rada mirah ngan moal beja-beja ke online. Anu abdi kamari mah rada mirah. Jadi batur nepikeun ka siap mayar 40 juta bari tarawehna beres 10:30. Dia tahu bah panglilana taraweh beres 8:15. Abdi dia tauhid beres jam 8:05. Kamari di Al-Furqan jam 8 kurang 5. Lumayan 10 menit teh. Yang ceramah 9:30 lah gitu. Urang 7:30 gak kara balik. Itu mah kakaradar ya mah kara balik. Jadi jang menikmati sholat malam pinuh nepikeun ka halaman nepikeun ka jalan. Seharusnya kan harus kerungi saja pinuh ngan pinuh ku orang Arab. Ari hotel mah lowong, pesawat lowong. Ieu lobana teh ku orang Arab nu biasa di masjid daerahna aya Ramadan mah maksakeun ka Masjidil Haram, ka Masjid Nabawi, tapi ka jalan-jalan pinuh. Wah, keur salat ge anu kieu anta nya make HP. Allahu Akbar, urang mah langsung takbir anu kikieuan. Resep merenya saking antusiasna. Nah, kenapa mereka begitu? Karena sudah merasakan sakinah. Mantak abdi oge ngawantunkeun taraweh panjang sajus teh di majelis-majelis anu memang abdi berasumsi geus cukup sakinah gitu. Kakara 5 bah At-Taubah, Al-Furqan, Al-Azhar, An-Nur, At-Tauhid. Najan Al-Azhar dianulir gara-gara umroh. Di piade mah teu wantuna, da lain jamaah ngaji. Nu dararatangna ngalaliwat unggul. Di TKI pinuh jamaah nancet apa sajajarna ge 25 teh. Dugikeun ka 5 jajar. Henteu. Nah, dan sok ngajina palingan 10 urang, 20 urang. Henteu nya 10% Ustaz cenah kalau Ustaz panjang kita siap ngan ieu jamaah pasti bubar. Jadi ada keterkaitan antara jamaah nu resep ngaji jeung menikmati Al-Qur'an tadi dinya sakinahna teh gitu. Kalau Imam Bukhari di sini menuliskan hadis yang kurang populer kulantaran panjang. Hadisnya dari Usaid bin Hudair. Ketika dia membaca di waktu malam surat Al-Baqarah, di riwayat lain surat Al-Kahfi. Kemungkinan besarnya surat Al-Baqarahnya surat Al-Kahfi gitu. Wa farasuhu marbutun indahu. Kudanya ada di dekat dia, diikat. Di riwayat lain disebutkan Usaid sholat di mirbad. Mirbad teh depan rumah, area rumah bagian depan tempat nyimpen korma yang belum dipetik. Di sana ada kuda dekat. Lantaran kan di area teras luar lah, siga imah nu balaleungan depan narima tamu teh di luar gini kan. Tadi dinya sholat. Jeung di Arab mah kaharti sholat di luar teh lantaran panas. Ngeunah di luar sholat teh di imah mah heureudang.
Nah ketika baca surat Al-Baqarah idjalatil faros, si kuda teh teu daek cicing. Fasakata, terus Usaid bin Hudair teh diam. Misalkeun merenya keur maca amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, kuda teh teu daek cicing. Usaid teh cicing kuda teh. Lanjut lagi, kullun amana billahi wa malaikati, kitu deui kuda cicing deui. Fasakanat diam. Faqara'a Usaid baca lagi fajalatil faros, kuda kitu deui. Naon cenah kuda teh. Tapi Usaid tidak melirik teu sugan kieu. Henteu. Ini kata para ulama jadi dalil bahwa meski boleh melirik kalau dikhawatirkan ada bahaya, tapi hadena keur salat mah fokus. Boleh ngaliuk teu batal. Ya, Nabi oge kan salat bari ngais incu disimpan ya. Terus ada yang tamu salam ya, ngaliuk bari kieu, kadang berdahem. Tapi sebisa mungkin tetap fokus. Fasakata wasakanatil faros dugi katilu kali. Nah, fan sorofa sesudah 3 kali mah dia baru berpaling lihat kuda teu daek cicing. Wa kana ibnu Yahya qoriban minha, saat itu anaknya Yahya keur tidur dekat bapaknya. Gak jauh bedalah, semalam anak saya hayang ngilu sare gitu, gigireun teh gitu. Saya pulang baca kitab nu katilu nu kaopat mah duka nglaletik keneh nempel we di dinya gitu. Sare dina kursi sampai malam, tengah malam hayang deket. Ini juga Yahya juga kemungkinan begitu. Jadi dia hayang deket jeung bapana salat sare di dinya gigireunana. Fa asfaqa an tusibahu, Usaid takut si kuda itu bisi ka budakna, maka diamankan dulu anaknya. Falamma jatarrahu, ketika diais dipangku anaknya, rafa'a ra'sahu ila sama, sempat melihat ke langit sesuatu, hatta ma yaroha, yang tiba-tiba menjauh. Dalam riwayat lain naha awan teh caang. Jadi bersolat gini, tadi kan baca Al-Baqarah, kuda tidak cicing. Yang membuat Usaid menghentikan dulu solatnya karena bisi ka budak mah diais, keur ngais kitu kareret. Ternyata ada awan mendekat, terang, direret begitu, kemudian menjauh. Falamma asbaha, subuhnya, tadi kan yaqra'u minal lail, salat tahajud. Haddatsan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Usaid melaporkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu, Iqra ya bena Hudair, Iqra ya bena Hudair. Kan namanya Usaid bin Hudair. Bukannya diteruskan bacanya, teruskan bacanya, enggak usah berhenti, da moalna naon. Fa asfaqtu ya Rasulullah anta tu Yahya wa kana minha qoriban. Saya takut Rasul cenah bisi nanaon ka Yahya, karena Yahya sedang tidur di dekat saya. Farafa'tu ra'si fansaraftu ilaihi, aku melihat, mengangkat kepalaku dan aku menghentikan dulu solatku. Farafa'tu ra'si ila sama, ketika aku ngareret ke atas, melirik ke atas, fa idza mithlu dhullah fiha amsalul masabih. Nah, ini disebutkan ada awan tapi terang, ada banyak lampu.
Fa kharajtu hatta la araha, ketika aku lihat ternyata menjauh sampai tidak terlihat. Lalu Nabi banyak bertanya, wa tadri madzaka, kamu tahu apa itu? Lah, cek Usaid tidak. Qala tilkal malaikatu danat li sautika, itu adalah malaikat yang mendekat karena suara kamu. Jadi dalil berarti sholat tahajud boleh dikeraskan suaranya meski sendiri. Dan dalam riwayat lain disebutkan Usaid bin Hudair itu suaranya merdu seperti Nabi Daud. Nabi yang terkenal ngaji nangeun Nabi Daud. Maka kalau ada sahabat yang suaranya merdu, sok disebut seperti Nabi Daud. Walau qara'ta, seandainya Anda terus membacanya, kata Nabi, la asbahat yanzurun nasu ilaiha, pasti orang-orang subuhnya bisa melihat awan itu. Coba ceng dibaca dulu. Awan terang itu kelihatan oleh semua orang. La tatawara minhum, tidak akan tersembunyi dari mereka. Ini jadi dalil bahwa dalam 1-2 kesempatan mungkin ada manusia selain Nabi yang bisa melihat penampakan malaikat dalam wujud awan terang yang mendekat. Yang begini namanya karomah. Lain mujizat. Mujizat mah Nabi, karomah mah wali tenu soleh. Dan para ulama sepakat, mau yang madhab salafi, mau yang madhab syafi'i, madhab NU, sepakat karomah teh aya. Tapi karomah itu tidak bisa disaintifikasi. Lamun hayang malaikat turun dina awan anu caang baca Al-Baqarah, tadi bisa gitu. Seperti pernah saya bahas ya, Abu Bakar itu karomahnya apa? Dia masak, tapi masakannya cukup untuk banyak orang. Padahal cek Nabi tongaka dijahit, cician cenah tidinya langsung ladangan, cukup buat banyak orang. Tapi tidak setiap hari begitu, sesekali. Pang-pang nama tong dijadikan dalil ku bapak ngayakeun hajat monang 1000, ari masak jang 100 piomongeun. Pajarkeun teh cenah ada tukang ngaji di Al-Azhar, insyaallah karomah. Karomah itu enggak bisa bagaimana kita, itu mah anugerah Allah. Tapi Ibnu Hajar memberikan catatan, tentunya kekhususan ini khusus bagi orang yang memang sudah menikmati bacaan Qur'annya, sholatnya di waktu malam, suratnya Al-Baqarah atau Al-Kahfi, jeung sholatnya khusyuk. Bagi orang yang begini, insya Allah yang hadis nu tadi tadarus turun malaikat, turun sakinah itu di hadis yang tadi mah dalam wujud yang abstrak kan, tapi tidak mustahil suatu saat turun di dalam wujud yang konkret. Nyata iya awan jeung malaikat. Dan kalau kita lihat ayat-ayat Quran tentang sakinah, yang paling banyak itu di surat Al-Fat, ya, bapak-bapak yang hafal, walladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim. Terus ketika membicarakan baiat, fa anzalallahu sakinatahu alaihi, atau ketika berhadapan dengan orang musyrik,
Ayat 3 sama, fa anzalallahu sakinatahu alaihi wa alal mu'minin wa alzamahum kalimatat taqwa wa kanu ahaqqu biha. Para sahabat menerjemahkan, menafsirkan sakinah itu angin yang dibawa oleh malaikat. Termasuk sakinah ketika perang Al-Ahzab, perang Khandaq ya, kan diturunkan sakinah itu adalah angin yang di sana ada malaikat. Jadi sakinah itu ada yang abstrak, nu tadi tentram kanu hate. Ada juga yang konkret, sama tentram kanu hate, tapi kulantaran diturunkan angin. Yang angin itu kemudian menguatkan para sahabat. Dan yang kedua, angin itu juga memporak-porandakan ya orang-orang kafir. Jadi dari angin ka para sahabat menguatkan, ai ka orang kafir mah nyilakakeun ya sampai kocar kacir. Ini penjelasan ya hadis tentang bahwa sakinah itu pasti turun kepada orang yang baca Al-Quran. Hanya bagi orang yang khusus baca Qurannya tidak mustahil dia pun mendapatkan sakinah yang khusus dalam wujud yang konkret. Catatannya tadi teu bisa disaintifikasi. Lamun karomah disaintifikasi, diilmiahkeun atau eta mah dukun teh, dukun mah haram. Ieu bedanya karomah jeung dukun beda. Karomah mah aya, dukun mah haram. Yo lamun hayang hajat 1000 masakna cukup 100, baca wiridieu dukun mah haram. Tapi kalau kemungkinan terjadi ya terbatas tapi komahi tah eta teh karomah gitu. Dan tidak selalu begitu kan, kadang juga kurang. Kayak mau perang Tabuk, Nabi kan menolak beberapa orang karena tidak cukup bekalnya. Tengah dadak jadi ngalobaan bekal teh, kebetulan saat itu tidak cukup. Sekian yang bisa saya bahas pada kesempatan pagi ini, mudah-mudahan bermanfaat. Bila aya pertarosan mangga nyangakeun. Kalau tidak malam itu boleh dijahatkan. Boleh dijahatkan. Kalau bapak itu saat paling akhir dijahatkan. Boleh. Abdi matara Pak Haji soalnya terbatas suarana. Sok pura. Yang lain? Harus di bumi kan yang mohon. Di masjid, memang itu mah pahalna sampai sama ini. Sami mong duanana we gitu. Jadi di bumi dibaca tadarus sasarengan aya gitu. Tapi asa terus di bumi bener-bener tahanca. Bumi di masjid, kadang ayeuna jeung sakieu anjing teh teu ngiring. Jadi dua hancana, hanca di masjid jeung hanca di bumi gitu. Siga di At-Taubah kan beres 10:30 tadarus teh. Hanca sajus. Hanca di masjid, hanca abdi beda deui di bumi gitu. Kedalam ngiring di awal atau luas lewasnya. Nya saya nama. Menceng maca. Nah, lewas. Di At-Taubah mah teh beres-beres kabeh. Cek itu cek enteng lucu. Maca teh heula balik. Bagian batu, bagian dalam. Apaan Pak pahala maca Quran teh ngebandungan oge pahala. Jadi lain macana urang unggul kan urang menyimak teh membaca. Lebar atuh nya urang. Dua anana Pak Haji hadisna ge dua. Jadi nu mandiri aya, anu di masjid aya dua anana. Konsentrasian ya. Nya ari di bumi mah usul antara urang ngageunggeureun. Dua nana Pak Haji. Dari hadisna ge dua nana. Jadi di rumah ada, di masjid
aya. Kita hadisnya gitu. Dan para ulama menjelaskan demikian. Tadi ngajar kita Imam An-Nawawi teh Al-Hafid. Jadi najan Al-Hafid semoga hanca sendiri aya we maksakeun ka masjid. Ada ayat Ustaz di masjid namanya. Mohon ke ieu cence tuh. Masjid ya ada cima ya. Ya, bagian mana? Laras. Ayah Ustaz Udir ke Ustaz Udir. Turnuhun aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.